paparan na putara ja sila sabungan si walu turpuk namar hojahan tu sila hinabolak. Mauli ate mari tu hatta. Mauli ate mari parpungatta pinoparnop puraja sila sabungan. Naboy mardos ni roha di kantor sekretariat di Bornginon. Memang tutu salilengon tapai hutihu persyajarata tentang adat gudang duna satu sih. Alai di Bornginon asara mabegi mahita ahado nasa sitongna na maksud dengan astuan manulangi jala partikenope pinasaha matu bidang adat amata opu depan partikeno pinasahat mau lihat ya mak oras mari hita peparanda putara ja sila sabungan suwalu turpuk namar hojaku silala hinabolak Hobar tu materina di pasal dia mata prolog rekin ima astuan manulangi. Nah tua-tua. Adorang so tapaher bang astuanon jumbolo majolo di patorak kami hata astuan manulangi na tua-tua. Astuan molo di bahasa Indonesia didok mau suatu makna yang cukup mendalam, suatu arti yang cukup mendalam. Itu artinya. Jadi di nokol lapatan. Jadi pemakaian hata astuanon on tu hal-hal na tertentu doon na mengandung makna ni sada-sada ulaon. Molo manulangi bahasa Indonesia dokon menyuapi. Na tua-tua orang tua. Artinya on unang tak terjemah on secara leksikal ale arti naudo secara keseluruhan tak arti hon bui do horonon maru lagi na tua-tuaon ima balas budi itu membalas budi orang tua marhite-hite si panganon balas budi itu. Na tua-tua, ya. Jadi balas budi. Alarm rumah kita di pagodang-godang, di tubuhon, di pagodang, di pasikolahon, saat musim rumah tangga musim. Jadi, ini warna makin orhon, tua kaya nak konda, asa. Tu burohana manulangi na tua-tua son madokon hata mauliate imonate amangate dihamua manami agama dia pe di portibion diajar hodo sikon holong roha marna tua-tua siat segi agama dah. Agama dia pe di Portibion. Mendokon haholongi ma natorasmu. Molorang agama nama dokon dagi haholongi na tutuara berarti nang agama. Jadi bui papastihon sudi agama di Portibion mendokon haholongi ma natorasmu. Suang soni do nang di adat. Adat dia pe di Portibion diajar hodo sikon haholongi matorasmu haholongi na tua-tuamu moro na tua-tua ima termasuk oma do bapa ni iba ate tersongan imaon nah molo maru lagi na tua-tuaon akka ise do na tua-tua kriteria ni na tua-tua si sulangan
Odo kan, dang sudi na tua inon isu lagi. Adong do kriteriana. Kriteriana bahwa sudi anak kona nunga marhasohotan. Marhasohotan. Jalan nunga marpahopu. Dakudoko marpahopu siya anak marpahopu siya buru dah. Nunga marpahopu. Artinya siya tubuh nainon nunga adong keturunan na. Ido ate. Ido na disulagi. Jala somalna na disulagi on akan na tua-tua na kiningan yang hudak keparjolo nang sudia kaya nak konda marhasahotan jala nunga marpahopu jala nunga matua naon olodo on ibagasa persahiton. Jadi makatai ma berdosi rohama nion akaya nak konda sudi naik pasahaton sulang-sulak kunatorasna ate. Nah najolo akka ahado si paradeon nalahu manulagi na tua-tua molo dihabatakun na julu dipilih do horbo boy do koronon ido silumatak manang gajah toba teh buasa dipilih horbo na paling tibo manulagi na tua-tua na ararata kas horbo di hita halak batak na jolo ima mangalia gugu tunap punasa horboi ido dipakai mangula ido dipakai sipata mabuah-buban jalan mangalean aka narikot tunap punasa horboi contoh Dalina di Lean, Napuna di Lean, jadi serbaguna. Ido sa dipilih, tersongon idon melambaka kuna tua-tua inon. Jadi penghormatan tunda tua-tua inon da paling tibo di pasar akayana kona horboro. Kalau tak kasta boto alana horboro, ima pinahan na paling berdaya guna di tonga-tongani kita masyarakat Batak ate ale melosodongi buido dipatupa namar miak sarupa tudoson hobar tu keadaan manang hadongan ni akka yanak konna ate jadi dihamu akka manami molo ulaon nasusonon betul-betul maon ulaon nama korhon hadi bataon artinya marhata hadi bataon alana molo dipatupa yarak konainon mana peparan dina tua-tua inon manulagi adong pakirimon na si pasahaton di bata tuna sida jadi na pasahaton ditikki na manaluangi ope adong do mardongan hata-hata nauli hata-hata nadinggan ate dang na sembarangan langsung nido semulai patupahon marang maniat pinaharon seudok nakip maniat dang bui jagal rabingan daw sikun nai siaton nunga dimulai dohot hata akan nadinggan makorhon kinadinggan ate asa makorhon sudesi panganon daripada dion nanai manulangion istilah bahasa Indonesia na idok makanan yang disucikan naung dikuduskan molo di bahasa Batak didok kemaun na tinabean iya artinya sude si panganoninon ya sude do si panganonon
suci di debata. Alai alana on berbau religi keagamaan dan ido kemon si panganon natinabean. Artinya si panganon naung disucikan asal giat makorhon hinauli nadinggan na diulahon ya kaya anak konda itu na tua-tua inon lasrohana majalo akaya anak konope lasrohana pasahaton jala mardongan pakirimon marhite-hite na tua-tua non marhite na tua-tua non magido pasu-pasu tua mata debata ate song nido akaya anak konon mardongan hata na ulina dinggan mangido tu debata asang giat dilian gajang di umur dohot hahi pason malah terbelakang nana asa tadokon astuan manu lagi na tua-tua artinya makna yang terdalam yang terkandung molo taulahon manu lagi na tua-tua tak. Dari mara amang na bo di patorak kami tu nama giu penon patorangan namen non akaragam-ragam ni sulang-sulang tunatora sate ate tungadong amang na orang takas di pana orang yang nami merhite suku muna boi menon di patakas sami partikiano di pasatami tu amu salu na botiba. Maulia tema di narasumber nami Yeah. patorakon materina aparatikion. Ya. Peti utang itu dengan alai amdo na orang takas sama dihami. Ya. Maulo acara apa sulang-sulang matu tua-tua. Ya. Kai sero dari udang di so. Ya. Jalan maulo binereng pada umumnya Arong do nakira terpaksa nggak jolo neng jolo marsait baru be asa disulangi. Jadi saat song jiro sebetulnya na paling denggan ning omma. Oh. Waktuna. Mulai tu mah. Ya, mulai Pak Ate. Jadi nak kiping ada kok kami di son panorangion astuan ni manulangi ate. Non bui mano di patakasamian noni. Ima di panorangion ragam-ragam ni na manulangi. Ale pada umumna ada kok kami nakin latar belakang nion disulangi na tutuana dan itu alanang matua alanang marsait sahid idon dan itu taringon akai sen non nalahosi udangon mamereng manon ragam ni sulang-sulangi di siben non di patorak kami lebih detail teh amang ketua teh iya jadi all patarna astuan ni manulangi na tua-tua ahado latar belakangna boasa di kondisi ulangi ini teh adang dape siap kita sukun ya Jadi tema tua-tua tema di panorangion taringot na manulangi na tua-tua suku-sukun naking di patorang arong suku-sukun sian dari patorang na batu naking arong sukuan si panganon na dabo si panganon nomor tulu-tulu Udi si rohasa tahun nyon, jala bodo merdalan bulu sisi. oh Atau tu arang udang kan sakit dia nama dulu yang tua. ya Di sana udang son, hula-hula satu dia dong. dah ya Sasongnya nggak tahu teh. nak kipero kok kami dan itu di pendalaman materi manon di patorak kami ragam-ragam ni akka sulang-sulangon akai se siudangon akka ise naso siudangon di sino nate. Jadi nuanginon asonang lari saya kita siap konteks astuan madu lagi na tua-tua ima jelo tapatasi teh napa di patorak kami saya sini berdua nate tersong ya mulai teh Tetapi di mata ketua bidang adat suku-suku kuarsa ada di nama ulangi na tua-tua kunau saur matu baru ya terus jala dang mart ya martilah terus
Ino. Ay medyo loko. Ano pa boy lo? Coba lihat deh. Nakupe hurokon do kriteria di tua si Sulangan sude anak konan mengamar hasohotan jalan mengamar pahopo dan adong tu hatai di sinon adong misalnya natilahaon mulai kan kategori tu ulaon saur matua bulung mauli bulung kan idon kan artinya molo nunga mari anak kon ne sude marhasahotan jalan nunga marpahopo berarti saur matua mawarnikan ido na kriteria na disulangi molo saya matua dope dang dope o disulangi saur matua do ngau do kona kengani sude anak kona nunga marhasahotan jalan nunga marpahopo dak kudo ko marpahopo si anak marpahopo si boru dak nunga marpahopo dak terima teh dengan aku hatai di son masalah naung adong tilahau daong ate mungkin inon peningkatan ini di kriteria ni sarung batu ni ate ya jadi mulai tema tutu bapak tua ya orang ngomong masalah manulangi alana nakin awalnya manulangi na tua-tua do. Ya. Artinya na tua-tua ni ba. Ya. Di antara si matua mungkin ya. Dohot. Ya. Paling tua Ya. ni ba. Ya. Ya. Alai manuk punau bapak tua. Alana nunga ni ulah rupani amang salah mang daw. Apala ibu toku tubuhnya matuaku. Jadi nunga matua ibu toku itu on, nunga tubuh-tubuh. Alai ala kebetulan hamil di son ibu tona. Nang petu bunia mangudana. Ya. Jadi timbul secara aku aja mbabaku di kimarulau kita ba usulangi hami ma itokon. Jala secara ahado dan ala tubuh dekke di banyak aku pantas dia tiba betul. Jadi maksud rupani boy do sulangan nang pola tua-tua ni betul. Alane botoni baru kan. Di sona ima suku-suku buat berarti mapan orang ini. Ya, jadi ando nama udah di panorangion di jenis-jenis ni sulang-sulang mana kopat orangi. Ale nata pesongoni adorang songoni dang sulang-sulang molo hula-hula tu boru dang sulang-sulang ale di meme. Di meme dang disulang. Boru akal minak kon huna tutuana do mana hutulangna do mana hutulangna ido kon baru lagi ale molo hula-hula do tu boruna dang di dokon disulangi alai di dokma di meme. Oh, alai disulangi musa. Iya alai di meme do guarna orang dokon disulangi gabi konotasi non ada ando di panorangion namang ihu pai temang tua amang udah teh adong da hira-hira opuk racer kayak ketinggalan yang namang udah kondian Nanggo falay. Naking arang berbau berbau apa? Hahomion. Ahomion. Iya. Jadi berbau ahomion kan biasanya urusan pribadi itu pribadi dong. Iya. Jadi apakah ini bagian di adat Batak dong? Oh. Si Songonon? Iya. Mau lihat ya. Jadi adong nakikudokon hahomion itu ada bahasa-bahasa suci. Jangan dinuangin bahasa-bahasa suci dan gitu. Morona julat tong amang udah memang makon hata-hata doi non. Dan gitu, mandong kata hata doi itu tujuan ni si ulau ni. Iseat horboi non untuk aha. Iseat pinahani non namar pinah lobi untuk aha. Jadi taradong hata-hata nak, dan gitu masalah hata-hata nenon, boy dok konok kunian, kalau nak audang ahli agama apakah menyalahi secara teologi atau tidak, saya tidak begitu ini ya. Layak lapatanna adalah bahasa-bahasa suci, dan gitu, kan bahasa suci itu. Tarina mah, jadi memang wajib, menurut Najul wajib.
Dia mau tak berin do sian kau berbalok tahun setiap dia melihat sisi atau menopinahan kan ada bacaannya. Tapi ada orang baca tapi ada orang baca lebih bagas arwah kata tadokon dang itu. Jadi memang ada bahasa. Kita kena memeriksa perjalanan ni pada Dato' Indonesia zaman dahulu satu noinon dia soalnya na terjadi itu tong artinya na ditabian bahasa ima si panganon na disucikan nang agama tapi kan arong do terlebih di agama Katolik kan arong do si panganon na ditabian ima si panganon religi guarna ate dia kadang kata dari Katolik itu kan nang salah madok ko ni itu kan seperti itu kan bahasa kesucian bahasa tudin ya mau talapatin secara agama salah kita dan bidang agama kita bidang adat do teh Bagian adat nih. iya bagian adat Najolo bagian adat ya Setabi di oh pemerintah ya di Terlibobi di narasumber nami ya manukum mahami di narasumber nami ya bahwa di pengertian nih manulangi doh mangaliam mangan boy disamakan oh sada paduahon adong do boy manulangi dangalani sahur matua alani narau partodionna oh ya nah itu dua alternatif yang biasa sudah dilaksanakan kategori usode mengadau. Jadi anon lebih lengkap nih anon di saya anon di jenis-jenis ni manulangi mate. On kita astuana amang udah ima astuan ni manulangi na tua anon di sesi namangihu anon jenis-jenis ni sulang-sulang ate termasuk manon di dokon ni amang udah yang non tabahas ate. Mat natar songgot na sumarianakon naliling Mariana Korro manulangi na tutuan ate. Jadi tatuntasan majoro sesion ima astuan ni manulangi na tua. Adong depe kira-kira. Untuk mangaliam mangan ini sarupa deh. Dang sarupa, berbeda deh. Dang sarupa yang udah. Mau mangaliam mangan dong manulangi berbeda. Jadi mulai tu bidang adat namin mungkin hata hukuasi dokon koto bidang adat nami dina manulangi jolo na marhasota sudia ka galeng Iya. tapi ya lo kami nang marhasota be sudia ka galeng na kebetulan narok tulang sada agak nahurang jadi dang manguli jadi arang do kekecualian mulana songonon alarang arang kekurangan na ban manarang manguli Ya. mulanya Itu teh. Jadi adong faktor-faktor anomali warna. Ima faktor anomali pengecualian dan itu. Ya mulu ya tuh berlaku tergantung nona kada itu mah kata layak do manang daung kan itu nuangin. Mana nung panukunan. Itu kan alem mulu secara umum pengertian na layak. Si sulangan imana kini kriteria na hudok koni. Kadang sudah kan secara normatif doon. Ale molodong hal-hal na anomali nggak betul ya nak konra ale ala sesuatu hal ya kemungkinan ada pertimbangan lain dan gitu ya ada tikan dang kaku ale pengertian na tabain batasan na tabain bongbong na tabain itu ima warna bongbong batasan itu melodong na melanggar ya itu kan nggak ada hukuman dah itu kan hukum ada orang koni tikini otonom deh kan iya tersongoni marah ada namanya ya silakan ya Jadi mulai dari sumber nama arom sana pertanyaan ya asma gopang di pusu-pusu ate solok di roha teh Roha. kira-kira Jadi
nakaling rukun narasumber Ya. akka geleng manulangi. Ya. Jadi kalau amno bereng do satu pura manulangi upungna. Menyalahi don. Opa, geleng na? Pahupuna do manulangi Oh iya, geleng deh kan termasuk pinopar. Ala nakal yang batasa geleng na itu tuh. Iya, alian non, tapi ini majolo di soran non, di jenis-jenis ni, ada warna manulangi dah gitu, geleng dah termasuk akka geleng di geleng daun, termasuk betul manulangi. Baik berarti nakal kan Iya, batasi iya. narasumber geleng berarti anak itu kan. Nama manulangi artinya geleng na sudin ngamar hasotan dalam ngamar pahopu. Jala prioritasnya bisa malah perjulu si anak-anak syakangan do manulangi do parmanda syakangan mangihum atau kanggina paduahon tu buruna syakangan tu helana syakangan sahat tu sianggian adiga buruna sepua kan baru pahopu syakangan si anak-anak mangihut saat mesti tu pahopu syakangan si buru mangihut Berarti sudah. boy. Jelas. Oke, mulai deh, Mas. Ya, boy. Jadi nagopang do di pusu-pusu ni ketua ino do masalah di rohani karena kan ketua. dibatasi bumi kan geleng. Kalau geleng kan kategorinya anak itu. Geleng na sudah ngambar hasohotan. Itu kan. Kalau kan kayak pinoper baru be. Ali muludok ke sudah pinopar nang barhasohotan berarti pohopun ngambar hasohotan dah gitu. Geleng na sudah kaya anak kona unga marhasohotan jalan unga mar pahopu ate. Dak kumar pahopu ya anak mar pahopu siya boro daong. Ale mar pahopu mak. Nang itu aron nama dokos kumar pahopu mau ngamol dang mar dong buru. Kanino ruangin dang jalon na besulang-sulang beuru asya anak kona. Tersori marate na bui ate. Arong na hira-hira bang? Berlanjut mate, mulai ate mah. Ngatakas taboto astuan ni manulangi na tua-tua ate. Tatonahom maun. Unak kula tatonahom molo manguru dipena tuata naturasta bataulahum ma rono. Sedapat mungkin taulahon. Akka ulau naring gedok makorhon. Haroro ni pasu-pasu siad di bata alana sudion marhata hade bata udo. Si panganop pe idok koma si panganop na tinadean artinya disucikan. Mulai te mamang marsangak batu hatta marsangak putar raja silai sabungan marsangak mana kita peperannya putar raja silai sabungan suara terpuk namar hojaku silalahi nabolak horas madida. Iya.